Na lawm it khat ahih kei leh na lawm ngaihnu, na lawm ngaihpa in ah nang hong khem. In ah tua hong khem na theih ciang na thangpai lua in ah nang ahih kei leh heh in ah, bang hong khem lawmlawm ci tua hong khem nu ahih kei leh hong khem pa kiang va pai kik in ah, va dong kik na hi ve, ahih kei leh va phin kik ci ni. Tua bang na gen kik hiam, khem nu khem pa pen bang ci gen kik leuleu hiam cih leh, a hang tua ci tua ci hang a kong khem hi kei, ahih kei leh tua hang ahih man a kong khem kha hi ci in ah khatvei khem beh leuleu hi. Tua ciang a Kawlte mi e na kha na a cih dan a nih vei khem thuak suak na hi ve nang pen. Hong kikhem lam na theih leh va dotdot kul nawn lo hi. Hong khem khatvei hong khem khit a hi nang leh tua hong khem kik na na va dot a, hong khem na hang thu na dot kik ciang a pen tua na dot kik na a thu hong kigen kik ciang a, tua na hong khem masaksa suk zaw hi cih maw. Tua ciang a mi khawng hong khem a na theih nak a hi leh pelh ding hi ta. Khat in hong khem ei hi, ei muanhuai nawn kei ci a i pelh theih ding hi maw. Te a bang hang hi a tua ci va kankan kul nawn lo e. Nih vei thum vei thuakthuak kul nawn lo maw. Tua pen pilvang ni.